Si news longloklo. Ta laso news abangke nithom niphli aphrang alam lo pusi nelitum birta longlo. Ta nelitum news kelong atumi. Laso news kelong abangke lapu henlo. All Assam Bengali Youth Federation pu. Alangtum press meet ingnilo. Laso press meet kangni abangke nelitum APHLC amaiphu akehai J I Kathar alongle dak Diphu Horlar Bosti along dak longle do. Halaso longle along inut Babul Chakraborty pu alangli kacheraidetji aphansi alangli kachesik. Lasi nelitum aphrang laso kedamtang achiklo lo, nelitum jirpo kadokave atum pen chelangsi hadak nujok hongni nelitum somdamlo. Lapen nelitum than tekanglo, pu tekanglo je nanglitum prapjin pen laso ahem abangke nangtum pakhali non, cheterek non, nelitum dak hem nangchikimpo pusi nelitum than tekanglo. Anke alangli tame nangchingkidunlo, sir vanglo pulote Diphu si do pulote vang pen nangchingki pusi pulo. Mane nelitum thanlo, chok nangchingki tame, kachingki ke kaheno kali pusi nelitum than tekanglo pen contact number ta neli tekanglang, neli methang contact number. Sitame alangli phone nang call ke pen vang ra vangve nangchingki nangchingki ke. Amatsi atumi abangke nelitum laso a-news longloklo je All Assam Bengali Youth Federation atum abang president ne secretary ne abang kipu abang lo je dak alongle abangke mane alangli kane kangtung abangke kipu angtung abangke halaso Bengali si ahemphu pusi kane kangtunglo Babul Chakraborty aphan. Jongsi J I Kathar akehai alongle vek pulote alangli kopi apotsi ain along damdedetlo, police along damdedetlo pu alam si ningjelo. Alangli ke inut DC amonit lapen ain kechini amonit ke. Te chinilor pen kopi apotsi ain along damdedet pusi alanglitum nang-arjulo. Lasi nelitum rat aphan kapachini kangtung ke lahelo, amuhet nelitum isi channel atum ho channel pen Assamese pen me asapso ningjelo. Lasi alam abangke lapu henlo. Je laso alongle along 1961 aningkan ahutsi nelitum amaiphu akehai J I Kathar abangke miyadi patta long-etlo. Settlement apatta ta lahelo jo. Lahelo settlement ta apatta ta lahelo. 1971 aningkan pensi settlement apatta long pemelo. Alangli pulo, ladak ke alangli 1960 aningkan ba 1970 miyong alangli ulta phulta si keningje. Netum dak pensi kedo, lapu-an aningkan dak do-etlo pusi alangli abangke kaningje achu abangke. Lasi nelitum kipu kangtung abangke lalo. Je Karbi Anglong itum Autonomous District kelong ke 1952 aningkan. 1952 aningkan itum Karbi Anglong Autonomous, itum Sixth Schedule Autonomous District Council itum longlo. Pen Sixth Schedule Autonomous District Council longle aphrang ta lake itum Mikir Hills Tract pu itum kelongtang do. Lapen ke laso Sixth Schedule itum aphan nangkipi, Karbi Anglong aphan nangkipi, Inglong akhei aphan nangkipi ke lake itum Karbi mate Inglong akhei aphan kapachingthurji aphan, itum alongle phelang kadokave kacharaikomji aphan si ilitum aphan lake completely itum aphan jakong pidetlo. Sixth Schedule lake purely lake Inglong akhei aphansi lake nangselam pilo, nangbonai pilo, itum adet kacharaikomji aphan. 1971 aningkan le J I Kathar akehai abang patta longledet sita, avedet sita, la non 1960 aphi kevang, 1971 kevang akeche atum dak patta long un-e, longle nam un-e, longle dokhol un-e lake. La-an angbong sita nelitum ameiphu abangke patta dothulang. La-an sitame non abang angthin chepethesi BJP atum aphan chikidamsi, BJP active workers mati di. Alang chethanlo ke, BJP active workers pu. Atu laso press meet along ningje. Lapen ke BJP along arleng kethe do-an aphan ke latum chingkidam laplo. Nangchidondunlo pusi kipu puke. Madharam Sena. All Assam Bengali Youth Federation atum ke kematha a-mindset along abangke lason chithap thotlo, BJP jongsi dunlo pulote Karbi Anglong alongle abangke latum cherai longpo, dolongpo pusi latum aphan aning kepathe atum komane dokoklo dak. Lasi barambar alangli press meet along kaningje. Je BJP arleng kethe atum along itum dam alo, chingki dam alo. Lasi alanglitum nangchedondunlo pusi, bidi sore nangpingkhadunlo pusi kipu. Lasi badu a BJP along kedo asongjapo asongjapi atum sitame halaso alanglitum inut Bangladesh pen kevang akeche aso atum aphan, konane West Bengal pen kevang akeche aso atum aphan longle kecherai along kachedondun abangke lake nelitum mentune ta nelitum kroidun thekthe. Mentune ta lake nelitum kroidun thekthe. Lasi nelitum kipu kangtung abangke lahelo. Halaso Chakraborty abangke lake dak ke encroacher, lake illegal migrant amonit lake. Dak amonit kali. Lasi aron ateng pen alangliphan prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council atum labangso amonit aphan ladak pen terekvek nangji. Nelitum council aphan tame choningrilo. Sar amethang mata choningrilo aphrang. Ta laso alam abang latum kandong step kedeng nela nelitum non chetheklongle lang. Sitame longle phelang along ke lake politics alam van nangne. Politics klem-i nangne. Non nelitum ke APHLC a-workers puvoiphit pusita nelitum ese political pu alam pen le pini ke press meet kangni kali. Political party hoi amen pen nelitum ke press meet kangni lapu kali. Sitame inut akeche aso, inut a-Karbi alongle along longle nangkethi bor-i aphan akemang along abangke kadokave Karbi Anglong arat do-an ta lake chedondun nangne lapen prapjin pen alangliphan dak pen terekvek nangji. Nelitum kachibong kachingchek ining dokde pusi pini arni nang ingsamjin pensi nelitum alangliphan thanbom lang. Lapen alanglitum pulo, pi apotlo alangli inut DC mandet aphi, alangli ain kechini amonit le kopi apotsi ain along damdedetlo pulo. Pi apotlo aron along damdedet pusi, laso All Assam Bengali Federation pu amonit abangke angthin chepathe pen Karbi akhei aphan mate Inglong akhei aphan nanglangplot pen halaso alam nang-arjulo alangli. Nelitum aron ateng pen nelitum amaiphu ke council aphan lo pi-etlo. Revenue aphan circle aphan lo pi-etlo. Laso aputhak longle phelang along ke nangkangsaidunji ke lake High Court ta kali, police atum ta kali, dak judicial court ta kali, magistrate ta un-e lake, mai ta un-e. Lake council atumsi lake nangsaiji. Lapen ladak ARO office atumsi lake nangthak udun unji lapen nangpudun unji lake. Hadak komane jongjong atum dak nangchiyokdun un-e. Lasi nelitum police along kedam akenang mata ave laso aputhak. Lasi halabangso a-Bengali Youth Federation abang ta alanglitum a-Youth Federation aphan itum amanpi, Bengali a-Youth Federation aphan itum amanpi, alanglitum aphan sitame hala encroacher along alanglitum karjapdun abangke nelitum amanpi thekthe. Illegal migrant along alanglitum karjapdun abangke nelitum ning, lake nelitum ning samse lapen chedon thekthe. Lapen lake chokche pusi nelitum pudun, pu nangkok lake. Lasi All Assam Bengali Youth Federation aphan tame choningrilo, encroacher along karjapdun abangke lake chokchepik alam lake. Lapen nelitum lasi nelitum chesiklo je Karbi Anglong arat mate council kechari atum la non J.I. Kathar akehai alongle along kedo abangphu aphan ingsamjin pen ketoi daprangji aphan si council aphan lapen circle office aphan nelitum choningrilo. Lahelo. Kopi pen, kopi koson ajoine pensi labangso Babul Chakraborty la J.I. Kathar alongle kadokhor longlo, kacherai longlo? Nelitum kachini ateng lapen ahok alam nangtum nangthan-ikpo. Aningkan abangke neli ning avedetlo. J.I. Kathar akehai dak Karbi Anglong alangli council along alangli anghoi ingnibom un ahut si alangli dak longle endunlo. Kadokave circle office chingkisi kadokave longle khali dolang pusi dak endunlo. Amatsi alangliphan dak chiklo jon sirkep ne jon nerkep ne ansi council along alangli kam klem longchot. Amat dak pen dak alangli konat Dhubri pune konat si alangliphan transfer plotlo. Amat transfer plot aphi, laso aphi 1975 miyong 80 pu miyong laso aningkan malong Dak alongle ahemphu binong vek abang ke non itum chinilo. Tisso hem asor alongle. Non la J.I. Kathar akehai alongle non kedo ta aphrang ke Tisso hem asor alongle. Halaso Tisso hem asor alongle atum abang, alanglitum abang aphrang pen patta ave. Patta avedet latum. Amatsi alanglitum abang chitinlo, lapu-an ta latum alangtum area pusi alangtum chitinbomlo. Amatsi halaso ahut non Babul Chakraborty pu apai abang asarpi abang la Tisso hem asor along damsi kachiningri dam, netum aphan temporary aphan ladak nangpadolong tha pusi chiningri dam pusi dak chingki dam pusi netum birta longdun. Amatsi temporary aphan pulote do tame pusi hala Tisso hem asarbura abang pudunlo, halaso ahut halaso adim along monit avepin ingthai dang pusi kipu. Amatsi aphi abang halatum temporary pado tha, amatsi la non la J.I. Kathar sar alongle alongsi latum abang ke temporary aso ahut hem chikim hom dolo. Anta halaso ahut abang ke 1971 ahut abang ke J.I. Kathar akehai ke la patta si selam lo, halaso ahut monit majok ta ave, lake dak sakuri klem dam nangjuilo kadi. Laso aphi abangsi mane penang aningkan aphi mane 1980 malom hedi laso alom po. Laso aphisi halaso Babul Chakraborty asarpi abang chiningri dam amatsi, oh, khali netum alongle amatsi hala Tisso hem atum ta mane hadak ne temporary pape dolo. Amatsi aphi abang ke la Tisso hem asor atum ta netum patta si selam nangpo pu amatsi latum ta circle office along damlo. Circle office along damlo amatsi aphi kadokave a-map langlo ma hadak ke J.I. Kathar akehai alongle hadak dokoklo. Amatsi latum ta mathalo, are la komantu si patta bonailo pu langlo. Mati 1971 aningkan si latum patta longlo. Amatsi la Tisso hem asor abang neliphan nangthan isi alam. Je halaso ke la non APHLC ta mane dak Karbi Anglong ke amahang nangthek thalang. Amatsi halaso Tisso abang do mathalo tho. Je inut a-Karbi si hadak longle nang-endunlo. Lapen ta laso apar de inut kethek sera abangphu, top ranking amonit, DC akeklem abangphu si ladak ke longle nanglong nang-endunlo pusi nelitum ke chinidun res tame ning arong pensi alangliphan ke dak papedo nang pusi dojoilo, dokliplo pusi hala ahemphu binong vek atum ke pini arni na dak vangvelang. Latum aning kacharong thulo. Je inut thek sera abangphu si dak longle nang-endunlo. Netum aphan ajoike po athe dak keche area side. Laso angbong si kethek sera abangphu dak longle nangke-endun ke netum ke ning aronglo pusi alanglitum ta chethan. Sitame hala dak keche aso kedokok abang ke aphrang asarpi ke temporary amatsi pedokoklo, ma non abang asomar abang inut Babul Chakraborty abang ke angthing kechepathe longdun chechaji mene pu laso aphansi non angthing kechepathe dojot. J.I. Kathar akehai ke dak pek ta peklongle, dunun ta pulongle sitame alangli aphi non Diphu kechong abang theklongloklo, amei sarpi buri nong chivailo, ma sarpi buri si ekdom chintok pang amatsi, o sir, netum malomso dolang pusi kechipudun tho. Mei to esi monit di, non la temporary ke to, amatsi halaso ta lason angdeng dokoklo. Amatsi non asarpi chivai aphi abang ke la asopo abang ke mane dokokji ke dokokdeji aphansi cherai de abang ke chesi. Lasi labang ke aron re binonglo, nelitum ke lake kroidun thekthe. Laso alamlo. Non nangtum karju alam ke lahelo. Neli nangthan nangkok la detail.